Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatha ala tamasuk bi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalalata ala khair ibtigha wajhillah wa mardatihi wa qurbih wa thawabih subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sebelumnya saya mohon maaf Habib Salim kita dalam proses untuk sertai Zoom kita malam ni. Biasalah beliau daripada Indonesia dan waktu pun agak berbeza, 1 jam berbeza dengan kita kurang lebihnya. Jadi beliau dan juga timnya sedang urus untuk sertai Zoom kita malam hari ini. Kita doakan agar Allah Subhanahu Wa Taala permudahkan untuk kita dapat manfaat daripada beliau. Sebelum kita mula, suka saya terangkan sedikit sebanyak biodata beliau supaya kita kenal siapa yang kita akan dengar ilmunya pada malam hari ini, insya-Allah taala biidznillah. Al-Habib Salim bin Abdul Rahman Al-Jufri hafizahullah subhanahu wa ta'ala wa mata bisihhati wal afiyah. Beliau merupakan pemimpin majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Gorontalo. Kalau saya tak salah sebutlah, Gorontalo di Indonesia. Beliau merupakan pemimpin majlis Rasulullah di sana dan beliau sangat aktif di dalam menyampaikan dakwah di seluruh negara Indonesia, di Jakarta dan juga di tempat-tempat yang lain juga. Beliau sangat aktif, dan juga siapa-siapa yang mungkin sebahagian daripada kita pernah ikut di medsos beliau, di TikTok sangat aktif, di tempat yang IG yang lain juga sangat aktif beliau, Masya Allah. Beliau banyak buka kitab pengajian-pengajian beliau di seluruh Indonesia, dan juga ada khusus untuk muslimat. Beliau juga ada mempunyai bisnes sendiri, kedai makan dan juga perfume. Banyaklah kedai-kedai ataupun perniagaan beliau yang beliau uruskan. Kalau saya ke Indonesia, saya akan bertandang ke rumah beliau untuk duduk dengan beliau, sebab kami ni dahulunya di Tarim Darul Mustafa Hadramaut. Kami ni saya nak mengaku tu kawan saya tu, saya tak layak untuk gelar kawan beliau. Beliau subhanallah istiqamah, ilmunya subhanallah, dan semangatnya dalam berdakwah tu luar biasa. Jadi saya dengan beliau ni adalah satu kamar dulu, satu bilik, satu tempat belajar, satu kelas, semua samalah. Kami sama-sama belajar dan alhamdulillah saya pulang terlebih awal atas urusan penting dan beliau pun pulang selepas itu, dan kami sentiasa berhubung sampailah sekarang. Dan saya minta untuk beliau lapangkan satu waktu sebab beliau ni sangat sibuk. Kalau saya pergi ziarah beliau di Indonesia tu, beliau ni memang saya akan ikut je mana-mana beliau pergi ceramah, dan saya memang nampak daripada sebelum subuh dah keluar dan akan balik lewat malam. Subhanallah, beliau umur masih muda, tapi sangat aktif dalam berdakwah. Inilah Ahlul Bait Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan alhamdulillah beliau setuju untuk bersama kita pada malam hari ini selama 1 jam. Cuma saya masih tim saya juga tengah berhubung dengan tim beliau untuk dipermudahkan urusan kita malam hari ini, insya-Allah taala. Jadi harap-harap tuan-puan dapat bersabar. Biasalah orang-orang yang berilmu ni, Allah Ta'ala kadang-kadang uji sikit kita untuk kita dengar daripada mereka ni kan. Kita harap Allah Ta'ala permudahkan, insya-Allah. Jadi sementara tunggu beliau, untuk tak melepaskan masa kita terbuang begitu saja, maka tuan-puan sekalian, syukur saya dapat kongsikan beberapa manfaat di sini. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam,
menceritakan tentang satu soalan yang luar biasa daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa arda. Beliau ini merupakan khadim Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khidmat dengan Nabi 10 tahun. Sayyidina Anas bin Malik, sehingga kan bergelar sebagai khadim Nabi yang sentiasa boleh keluar masuk rumah Nabi tanpa minta izin. Bukanlah beliau itu tak ada adab, tidak, tapi punyalah kerana rapatnya dengan Nabi dan kerana Nabi percaya dengan beliau, sehinggalah beliau boleh keluar masuk rumah Nabi begitu saja. Maka satu hari Sayyidina Anas bin Malik bertanya kepada baginda Nabi, "Wahai Rasulullah, nanti di dalam keadaan huru hara di pada mahsyar, pastinya engkau berada di tempat yang begitu tinggi dan begitu hebat. Sedangkan kami-kami ni semuanya dalam keadaan yang tak tentu lagi dan tak pasti. Makanya, di manakah untuk kami dapat bertemu dengan engkau, wahai Rasulullah, di yaumil qiyamah? Aina ajiduk ya Rasulullah? Di manakah kami boleh dapati engkau?" Maka kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, subhanallah, tuan-tuan sekalian, kita dengar jawapan Nabi. Bila kita fahami jawapan Nabi ni, tahulah kita bahawasanya Nabi ni tak pernah lupakan kita di dunia, di alam barzakh, di pada mahsyar, dan Nabi tak redha kalau satu pun daripada umatnya yang dicampakkan dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala, dan itu akan dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala akan firman-Nya, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, dan kelak Allah, yakni Tuhanmu, akan memberi kepada engkau sampailah engkau puas. Maka kata baginda Nabi, la arda, aku takkan redha satu pun daripada umatku yang akan dihumbankan dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala. Makanya jawapan Nabi ini, yang jawapan kepada Sayyidina Anas bin Malik ini, adalah merupakan suatu hal yang perlu kita titik beratkan sungguh-sungguh. Barulah tajuk malam hari ini ni, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hidup di hati kita itu akan terpraktikal, akan terlaksana, akan wujud. Bagaimana nak wujudkan Nabi dalam hati kita kalau kita tak kenal siapa Nabi kita? Macam mana nak hidupkan Nabi dalam hati kita kalau kita tak tahu bagaimana pengorbanan Nabi? Ataupun mungkin kita dah tahu tentang pengorbanan baginda Nabi, tapi kita tak sungguh-sungguh merasainya, tak sungguh-sungguh menghayatinya, tak pernah menangis tentang perjuangan Nabi. Kalaupun menangis, kita tak istiqamah dalam mengalirkan air mata untuk baginda Nabi. Nabi tak pernah lupakan kita, apakah kita juga sama membalasnya pada Nabi kita? Itu persoalan yang kita mesti tanya sebelum kita ni nak minta sama Allah Ta'ala untuk mimpi Nabi, untuk jumpa Nabi di alam barzakh, untuk jumpa Nabi di padang mahsyar. Ini semuanya soalan-soalan yang perlu kita tanya pada diri sendiri. Apakah kita dah bersedia untuk bertemu dengan Nabi? Kalaulah pertemuan kita itu memang Allah Ta'ala mempermudahkan kita dapat bertemu dengan Nabi, maka kalaulah ditanya oleh Nabi kepada kita, apa yang kau buat setelah mana Allah hidupkanmu di generasi akhir zaman dan engkau hidup sebagai umatku, maka daripada yang apa aku tinggalkan, apa yang kau bawa, apa yang kau hidupkan? Kita nak jawab soalan tu macam mana, tuan-tuan? Tapi orang yang dalam hatinya ada Rasulullah, pastilah hidupnya penuh dengan sunnah Nabi. Orang yang dalam hatinya ada Rasulullah, hidupnya pastilah sesuai dengan cara Nabi. Orang yang dalam hatinya Nabi hidup dalam hatinya, pastilah setiap perkataannya, setiap perbuatannya, fikirannya, lintasan hatinya, semuanya adalah terpaut dan terkait dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Nabi jawab kepada Anas bin Malik, carilah aku di 3 kawasan ini. Carilah aku di 3 tempat ini. Aku akan memberikan syafaat kepada umatku di 3 tempat ini dan tidak akan terlepas daripada 3 tempat ini. Yang pertama adalah haud, di telaga. Aku akan menunggu umatku di situ untuk memberikan minuman kepada umatku yang datang kepadaku
dalam keadaan dahsyat dahaganya nanti pada mahsyar. Ketika itu tak ada siapa-siapa yang boleh berikan air, tak ada siapa-siapa yang boleh berikan teduhan kecuali teduhan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang air yang diterima oleh umat yang mendapatkan air daripada telaga haud Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan air yang bila seseorang itu minum maka dia takkan dahaga buat selama-lamanya. Dan ada keadaan di sana nanti orang minum daripada cawan-cawan ataupun gelas-gelas yang tersedia di keliling telaga itu, dan bilangan gelas-gelas tersebut seumpama bilangan bintang-bintang di langit. Begitu banyak gelas-gelasnya, kita cedok, kita minum tak dahaga sampai bila-bila. Namun ada yang lebih tinggi makamnya, ada yang lebih hebat darjatnya. Siapa? Orang yang dapat minum daripada cedokan tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi cedok dengan tangan baginda yang mulia, kemudian Nabi suapkan kepada mulut kita. Kita harapkan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sebahagian daripada mereka yang mendapat bahagian daripada itu. Alhamdulillah, saya dapat khabar Habib sudah masuk. Okey, dah masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala Ya wabarakatuh. Allah. Masyaallah. كيف حالكم حبيب؟ والله الحمد لله. نحن الآن في حولية حق أبو بكر قرسي. نعم نعم، أنا ما ما أحب شاء الله. جندان، فلذلك والله العفو والنسيت وتأخرنا. لا بأس. وبتري لوبيت ما شاء الله لو. منتظركم. ما شاء الله، جزاكم الله خير. بغينا كيف نستفيد حالكم؟ منكم الليلة. الله أكبر الله أكبر، وإن كان قليلا ما في مشكلة. خير الكلام ما قل ودل إن شاء الله. الله أكبر. نعم نعم، مرحبا. يا خير. الفجر حياكم أبدأ. الله. بسم الله بسم الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, ahlan wa sahlan kita ucapkan kepada Habibana, Habib kita Al-Habib Salim bin Abdul Rahman Al-Jufri, hafizahullah subhanahu wa ta'ala, wa ma ta'ala bisahati wal afiyah, nafa'ana Allah bihi wa bi'unu fid darain. Kita doakan ahlan wa sahlan, dan kita beritahu sama Habib kita langsung, tak ada masalah tentang apa namanya, kelewatan dan sebagainya. Itu kami menunggu sebagai tulabukum, sebagai mustami' ini al-ifada minkum ini insyaallah taala, dengan tajuk yang kita sama-sama akan dengar pada malam hari ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hidup di hati kita dengan apa yang bakal beliau sampaikan kepada kita, tuan-tuan sekalian. Moga-moga Allah taala lapangkan hati kita, tawajuh hatinya kepada apa yang bakal beliau sampaikan. Tahulah kita, tuan-tuan sekalian, tajuk ini tidak diilhamkan kecuali Allah Subhanahu wa taala nak ianya terpaut dalam hati kita, dan moga-moga apa yang beliau bakal sampaikan pastinya terkesan pada hati-hati yang mendengar dengan baik. Maka tanpa membuang masa, majlis dengan penuh ta'zim yang menjemput Al-Fadilatul Habib Salim bin Abdul Rahman Al-Jufri untuk menyampaikan faltafadhal mashkura wa ma'jura. Al-waqtu waqtukum ya Habib. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Hadratal muhtaramin, kita hormati, kita ta'zimi guru kita bersama Al-Ustadz Al-Fadil Ustadz Khairun Nizam, ya, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah. Kita doakan beliau sehat afiah, panjang umur, segala urusan beliau dimudahkan oleh Allah Ta'ala, seluruh hajat beliau dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan juga ikhwan al-mustami'in yang ada di dalam Zoom ini, program yang luar biasa. Saya apresiasi kepada Ustadz Khairun Nizam yang telah membuat acara ini, program ini, Masya Allah, memberikan manfaat kepada umat, kepada para pecinta Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga masuknya nanti di bulan Rabiul Awal sudah penuh dengan rasa cinta, ta'zim, dan Rasul SAW hidup dalam hati kita insyaAllah. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah, malam hari ini kita dalam keadaan sehat afiah. Salawat dan salam, tak lupa kita senantiasa bersalawat kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, serta para keluarga, para sahabat, para tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Mudah-mudahan kita dianugerahkan oleh Allah bisa mencintai dan mengikuti mereka semua. Amin ya rabbal alamin. Kita sholawat kepada Nabi setiap hari itu paling minimal
setiap hari itu 10 kali di pagi hari dan 10 kali di sore hari. Dan itu mendapatkan langsung syahadah dari Nabi, pernyataan langsung dari Rasulullah SAW, bahwasannya beliau alaihi salatu wassalam bersabda, man shalla alayya hina yusbih wa hina yusbih ashran wa hina yumsi ashran adrakathu syafa'ati. Siapapun yang bersolawat kepadaku 10 kali di pagi hari, 10 kali di sore hari, maka orang tersebut layak mendapatkan syafaatku, kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama saya ingin mengucapkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya, khususnya kepada akhina fillah, sahabat saya, kawan saya, saudara saya, Al-Ustadz Khairun Nidham, minta maaf, dan juga kepada para panitia semuanya. Saya masuknya agak terlambat karena jujur tadi Haulia Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf Gresik. Jadi kami hadir haul bersama Habib Jindan, ikut rombongan Habib Jindan. Jadi memang tadi masih mengantar Habib Jindan, dan sekarang kami juga masih di jalan, belum sampai di hotel. Jadi insya Allah mohon maaf karena mungkin suasananya tidak sesuai sebagaimana diharapkan oleh teman-teman semuanya yang hadir. Kira-kira saya dimaafkan atau tidak ini? Insya Allah semuanya bisa memaafkan, dan saya doakan yang memaafkan insya Allah hajatnya gobul dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin, amin. Teman-teman semuanya yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, saya ingin ini sebenarnya tidak layak saya berbicara, karena memang Ustadz Khairun Nidham ini termasuk guru saya juga, sahabat saya, saudara saya, yang seperjuangan kami sama-sama di Darul Mustafa semenjak kami di Yaman Hadramaut. Alhamdulillah beliau banyak membantu saya persoalan keilmuan, banyak memberikan faedah kepada saya juga, alhamdulillah, dan tetap masih berkomunikasi dengan baik. Dan insya Allah ini via Zoom atau offline, insya Allah kita dipertemukan online ya, insya Allah kita dipertemukan via offline, insya Allah bisa bertatap langsung, bisa duduk bersama insya Allah dengan teman-teman semuanya yang hadir. Teman-teman semuanya yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, Nabi Muhammad SAW itu selalu Allah sisipkan di setiap aktivitas ibadah kita. Kalau kita melihat dan kita sama-sama amati, itu Allah Ta'ala ketika memberikan satu rangkaian ibadah, pasti di situ diletakkan nama Nabi Muhammad SAW. Kita dalam syahadat, kita diajarkan ketika mengucapkan kalimat dua syahadat atau kalimat syahadatain atau dua kalimat syahadat, itu tetap harus menyebut nama Nabi Muhammad SAW. Ketika tatkala seseorang mengumandangkan azan, maka dia harus menyebut nama Nabi Muhammad SAW. Ketika dia ingin iqamah shalah, maka dia juga menyebut nama Nabi Muhammad SAW. Ketika dalam tasyahud juga kita menyebut nama Nabi Muhammad SAW. Dalam rangkaian ibadah itu kita menyebut nama Nabi. Bahkan kalau kita berdoa pun itu kita menyebut nama Nabi Muhammad SAW. Sehingga disebutkan bahwasannya bahwasannya doa itu tidak terangkat hatta yusallid da'i ala Nabi SAW, sampai orang yang berdoa tersebut bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW. Kita bikin doa rumah lah kalau bahasanya. Doa rumah itu pasti kita ada solawatnya, menyebut nama Nabi Muhammad SAW. Akikah, menyebut nama Nabi Muhammad SAW. Semua rangkaian ibadah kita itu pasti disisipkan daripada nama Nabi Muhammad SAW. Pertanyaannya, kenapa disisipkan nama Nabi di setiap rangkaian ibadah, aktivitas yang kita lakukan? Ini tidak lain tidak bukan agar supaya Nabi Muhammad hidup dalam hati kita. Kita semakin kenal kepada Nabi Muhammad SAW, semakin banyak menyebut-nyebut nama Nabi Muhammad SAW. Karena tanda cinta seseorang kepada kekasihnya itu, dia sangat banyak menyebut-nyebut nama kekasihnya, menyebut-nyebut nama kekasihnya. Nah, sehingga layak dan pantas kita bisa pastikan insya Allah dengan rangkaian aktivitas ibadah yang selama ini kita lakukan, insya Allah Nabi Muhammad bisa hidup di dalam hati kita. Teman-teman semuanya yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik, kalau kita sudah tahu setiap rangkaian ibadah, aktivitas ibadah itu selalu disisipkan nama Nabi, tujuannya apa? Tadi yang saya sampaikan sesuai dengan tema pada malam hari ini, yaitu supaya Nabi Muhammad hidup. Baik, Nabi Muhammad apakah hanya sekedar hidup dalam hati kita begitu saja? Jawabannya tidak. Sengaja Allah sisipkan nama Nabi supaya kita semakin menyebut nama beliau, semakin kita ingin mencari tahu apa yang selama ini beliau ajarkan kepada kita.
Saya tidak mau panjang bagaimana supaya Nabi Muhammad itu hidup dalam hati kita. Apakah dengan kita ibadah sholat, tasyahud, kita baca nama Nabi itu Nabi bisa hidup dalam hati kita? Jawabannya tidak. Apakah dengan kita hanya cukup bersolawat kepada Nabi SAW itu bisa menghidupkan Nabi Muhammad dalam batin kita? Jawabannya juga tidak. Terus apa yang bisa menghidupkan Nabi Muhammad SAW itu di dalam batin kita? Jawabannya, selain dari semua itu, kita menyebut nama Nabi, kita bersolawat kepada Nabi, yaitu dengan cara kita menghidupkan sunnah Rasulullah SAW yang itu ditutup atau diindahkan dengan akhlaknya Nabi Muhammad SAW, sehingga Nabi itu mendapatkan pujian khusus dari Allah. Pujian ini Allah Ta'ala sebutkan dalam Al-Quran, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau, wahai Nabi Muhammad SAW, memiliki budi pekerti akhlak yang sangat-sangat luhur, di atas akhlak yang luhur. Dan ini akhlaknya Nabi, itu dapat pujian langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga sosoknya Nabi ini, itu di tengah para sahabat, beliau menjadi cahaya bagi para sahabat. Baik cahayanya para sahabat yang mereka ambil dari Nabi adalah akhlaknya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita kalau ingin mendapatkan kedudukan yang tinggi, maka Nabi Muhammad mengikat keimanan seseorang itu yang sempurna, mereka yang memiliki akhlak mulia. Disebutkan oleh baginda Nabi Muhammad, akmalul mu'minina imanan ahsanhum khuluqa. Yang paling sempurna iman di antara kalian, siapa mereka? Yang paling banyak tahajudnya, yang paling banyak zikirnya? Tidak, yang paling mulia akhlaknya. Yang paling mulia akhlaknya, mereka ini yang mendapatkan kedudukan khusus di sisi baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga oleh sebab itu, teman-teman semuanya yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, kita juga mungkin pernah membaca mengenai masalah akhlak ini. Nabi itu pernah berucap, innama bu'ittu li'utammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak yang ada di tengah-tengah umatnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka teman-teman semuanya yang dimuliakan oleh Allah, kalau seandainya kita sudah bisa mencerna itu, maka sepatutnya dari sekarang kita mulai menjadikan seluruh aktivitas kita agar supaya Nabi Muhammad SAW hidup di hati kita. Maka harus kita mencontohi Nabi, bukan hanya sekedar perbanyak sholawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, untuk awalnya memang kita harus mulai dari sekarang memperbanyak sholawat kepada Nabi Muhammad SAW. Dengan kita memperbanyak sholawat, maka akan timbul yang namanya cinta. Dengan adanya cinta akan timbul adalah tauladan atau pengikutan kita kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Muhammad Alaihi Salatu Wasallam itu beliau pernah memberikan satu pernyataan juga yang membuat kita insya Allah sangat takjub. Apa yang beliau Alaihi Salatu Wasallam sampaikan mengenai masalah akhlak mulia ini? Kata baginda Nabi bahwasannya innal mu'mina la yudrik darajata bihusni khuluqihi darajata shaimil qaim. Sesungguhnya seorang mukmin dia bisa mencapai derajat daripada ahli puasa sunnah dan ahli sholat sunnah dengan akhlak dia yang mulia. Ternyata puasa sunnah itu dan sholat sunnah yang begitu banyak yang seseorang lakukan, itu dia bisa mendapatkan derajat itu dengan akhlak dia yang mulia. Dengan akhlak dia yang mulia. Sehingga kita ketika membaca sejarah, tidak kita dapati akhlak Nabi SAW yang buruk. Semuanya indah. Alaihi salatu wassalam. Maka ada satu daripada riwayat juga menyebutkan bahwasannya orang yang paling dekat nanti di hari kiamat bersama Nabi Muhammad. Ini kalau Nabi sudah memberikan satu statement, satu jaminan, orang nanti di hari kiamat yang akan dekat denganku, berarti apa? Di dunia hatinya itu hidup ada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Nabi itu hidup dalam hatinya. Karena Nabi bikin jaminan, orang yang nanti paling dekat bersamaku di hari kiamat, ternyata kata baginda Nabi bukan orang yang tahajudnya setiap malam, bukan orang yang baca Qurannya setiap hari saja. Tapi Nabi memberikan satu statement yang menurut kita ini luar biasa statementnya Nabi. Apa kata beliau alaihi salatu wassalam? Inna min akrabikum ilayya wa kata Nabi SAW, inna
aulan nas bi yaumal qiyamah ahasinukum akhlaqo. Orang yang paling dekat bersamaku di hari kiamat. Siapa mereka? Orang yang paling mulia akhlaknya. Orang yang paling mulia akhlaknya, sallallahu alaihi wa ala alihi. Sehingga kalau seandainya Nabi sudah jamin, berarti ketika di dunia hatinya hidup, ya, hatinya hidup, hidup Rasulullah SAW di dalam hatinya, sallallahu alaihi wa ala alihi. Maka saya ingin mengajak kepada teman-teman, apa yang harus kita lakukan agar supaya Nabi Muhammad SAW itu hidup dalam hati kita. Maka kita contohi, kita ikuti Nabi Muhammad mulai dari sekarang. Tidaklah kita masuk toilet kecuali dengan kaki kiri. Tidaklah kita masuk toilet kecuali membaca Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Tidaklah kita keluar kamar mandi, keluar dari tandas, kita membaca daripada ghufranak alhamdulilladzi adhaba 'annil adza wa 'afani. Dan kita niatkan itu adalah supaya Nabi Muhammad hidup dalam hati kita. Karena yang kita lakukan ini apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga tatkala kita masuk masjid, kita bersolawat kepada Nabi dan kita membaca Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Ketika keluar toilet, keluar masjid, kita baca Allahumma ftah li abwaaba fadlik. Ini semuanya adalah rangkaian ibadah yang seseorang itu jangan sampai lepas daripada akhlaknya atau kebiasaannya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sampai dalam banyak sekali daripada hal-hal yang perlu kita lakukan. Berarti yang perlu kita adakan akhlak itu ada dua hal. Yang pertama akhlak kita kepada Allah, dan yang kedua akhlak kita kepada sesama hambanya Allah Ta'ala. Akhlak kita kepada Allah itu kita harus meyakini semua atau kita harus menerima semua yang menjadi ketetapan Allah itu adalah baik untuk kita, terbaik untuk kita. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Bisa jadi yang kamu tidak sukai itu baik untuk kamu, dan bisa jadi yang kamu sukai itu tidak baik menurut kamu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah itu Maha tahu sedangkan kamu tidak tahu. Jadi jangan sok tahu. Oke. Jadi sehingga teman-teman semuanya itu akhlak kita kepada Allah. Akhlak kita kepada Allah, jangan sampai kita berprasangka buruk kepada Allah Ta'ala. Sedangkan akhlak kita kepada sesama hambanya Allah Ta'ala, maka kita jaga hubungan kita dengan mereka. Baik, bagaimana cara kita menjaga hubungan kita dengan mereka? Hal yang pertama adalah dengan al-ibtisam, senyum kepada saudara muslim. Ketika berjumpa kita senyum. Nabi SAW ajarkan tabassumuka fi wajhi akhika shadaqah. Senyum kalian kepada saudara muslim adalah sedekah. Senyum kepada mereka, memberikan kegembiraan kepada mereka dengan senyuman kita. Ucapkan salam. Kata baginda Nabi SAW, la tadkhuluna al-jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. Awala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbabtum. Afsus salama bainakum. Kalian tidak akan masuk surga sebelum kalian beriman. Ya, dan keimanan itu tidak bisa didapatkan ya sebelum kalian bisa saling mencintai kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan keimanan itu. Awala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbabtum. Maukah kalian saya ajarkan satu perkara, kalau seandainya kalian lakukan ini kalian bisa saling mencintai. Baik, apa itu wahai Rasulullah? Kata Nabi, afsus salama bainakum, tebarkan salam sesama kalian. Akhlak. Jadi Nabi itu memberikan kepada kita isyarat. Kita kalau ingin masuk surga, salah satunya itu adalah mengucapkan salam. Dan itu bagian daripada akhlak yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga beberapa sangka baik kepada sesama kaum muslimin, dan juga memberikan kegembiraan di hati mereka. Kata baginda Nabi, afdalul amal sururun tudkhiluhu ala qalbil mu'min. Paling afdalnya amal adalah memasukkan kegembiraan di hati orang beriman. Au tatrudu anhu ju'an, atau menghilangkan rasa laparnya orang. Au taqdi anhu dainan, atau melunasi daripada hutang orang. Sampai kata Nabi, sesungguhnya aku Ta'ala la an amshi ma akhi fi hajatin ahabbu ilayya min an atakifa fi masjidi hadha syahran. Kalau seandainya aku itu lebih senang membantu satu orang yang sedang urgen, yang sedang darurat, aku lebih senang membantu dia, satu orang itu ya, memenuhi hajat-hajat dia daripada saya itikaf di masjid 1 bulan, kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh sebab itu semuanya teman-teman yang hadir di tempat ini, yang sedang menyaksikan Zoom ini, ayo, mari sama-sama mulai ya menyambut Rabiul Awal nanti. Insya Allah tinggal beberapa bulan lagi kita mulai sambut ini dengan cara kita perbanyak sholawat kepada Nabi Muhammad SAW. Kemudian yang kedua adalah hidupkan sunnah Nabi dengan berakhlakul karimah, dengan cinta kepada sesama muslim, dengan menebarkan daripada kebaikan-kebaikan kepada mereka, dengan mengamalkan sunnah Nabi SAW, maka Nabi Muhammad SAW insya Allah akan hidup di dalam hati kita, karena jaminan dari Nabi
siapapun yang mulia akhlaknya, maka kelak mereka adalah orang-orang yang paling dekat denganku nanti di hari kiamat. Berarti di sini adalah tanda bahwa orang yang dekat dengan Nabi di hari kiamat itu adalah mereka yang ketika di dunia Nabi Muhammad hidup di dalam hati mereka. Wallahu a'lam bishawab. Itu mungkin dari kami, dan insya Allah mudah-mudahan sedikit ini bisa memberikan manfaat. Ya, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada sahabat-sahabat semuanya. Dan insya Allah mudah-mudahan kami bisa berkunjung ke tempatnya Ustadz Khairul Nizam. Ya, sudah niat insya Allah tahun depan insya Allah bisa datang ke tempatnya Ustadz Khairul Nizam, berjumpa dengan kawan-kawan yang ada di Kuala Lumpur. Amin Allahumma amin. Walafu minkum. Fadal. Masya Allah. 20 minit, Bib. 20 menit. Wah, Sikit kalau sangat tu, ini Bib. antum bilang Maksudnya 60 minit, Bib. 60 menit. Ya Allah, agak syekh ada. Itu thuluth. Betul. Itu biasanya sudah bicara panjang, artinya itu sebenarnya yang bisa 60 menit, cuma diringkas bahasanya lebih cepat. Surah yani. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Al-afwa. Amma bagi hada alik. Hah? Al-bagi alik. Alaya. Aywa, al-bagi alik. Ala rasi. Alhamdulillah. Al-afwa. Syukur Allah. Wa jazakumullah khair, Masya Allah. Terima kasih banyak teman-teman, kawan-kawan yang sudah bergabung di Zoom meeting ini, Masya Allah. Terima kasih banyak. Karena banyak sekali juga orang-orang dari Kuala Lumpur itu chat kepada kami, pengen datang, Bib kapan ke Kuala Lumpur, kapan Kuala Lumpur. Saya bilang, Insya Allah, mudah-mudahan bisa datang. Kalau Ustadz Khairul Nizam bisa menerima kami, Insya Allah kami datang. Masya Allah, ala salam, Bib. Tahun depan, insyaAllah. Insya Allah, bismillah, kami datang Insya Allah. InsyaAllah, Bib. Kita akan susun. Masya Allah. Allah. Jazakumullah khair, alafu minkum. Jazakumullah khair. Ala Kami ucapkan terima kasih. ala su'il adab wa Mafi abada. الآن معي ضيوف والآن العفو منكم. تمام. Jazakumullah khair. Untuk kami. Antum aksar. Terima kasih banyak semuanya, sahabat-sahabat, teman-teman. Saya pamit dulu insya Allah. Adapun yang lain tentang menghidupkan, saya jujur, ini kawan saya di depan saya ini adalah orang yang Masya Allah. Tentang Nabi Muhammad paling jago, paling hebat, paling luar biasa. Ini bukan mujamalah, bukan memperindah kata, ini beliau Masya Allah. Jadi kalau mau ditanya tentang Nabi, saya lebih yakin beliau insya Allah. Lebih pas insya Allah. Ya, mudah-mudahan. Jadi apa yang saya sampaikan insya Allah manfaat. Jazakumullah khair. Alafu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Sebentar tadi kita dengar daripada beliau Habib Salim Al-Jufri berkenaan dengan bagaimana untuk menghidupkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hati kita. Beberapa yang dapat saya petik secara sangat-sangat penting adalah, tuan-tuan sekalian, adalah bila mana Nabi ini hidup dalam hati kita, maka kehidupan Nabi itu, yakni kehidupan Nabi dalam diri kita itu akan terzahir pada akhlak kita. Seseorang yang dalam hatinya ada baginda Nabi, maka akan terzahir pada akhlak perkataannya, akan terzahir pada akhlak perbuatannya, maka akan terzahir akhlak-akhlak nubuwah daripada gerak-geri dan juga kata-katanya. Maka demikianlah antara cara yang paling kita kata sangat pas untuk mengatakan bahawasanya Nabi hidup dalam hati kita. Ini adalah untuk kita bicara tentang diri sendiri, tuan-tuan sekalian, bukan untuk kita tuju pada orang lain. Macam yang Habib sebut sebentar tadi, orang yang banyak berselawat belum tentu Nabi hidup dalam hatinya. Sebab orang yang banyak berselawat boleh jadi banyak juga mengumpat. Orang yang banyak hidupkan sunnah Nabi, insya-Allah kemungkinan dalam hatinya ada Nabi, kemungkinan. Tapi yang paling pas dalam menentukan diri kita sendiri Nabi ada tak dalam hati kita, iaitu bagaimana akhlak kita mengikut kepada akhlak nubuwah, akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Saya kira itu satu poin yang paling penting untuk kita nilai diri kita pada hari ini, tuan-tuan sekalian. Macam saya sebut tadi, khairul kalam ma qalla wa dalla. Sebaik-baik perkataan adalah sesuatu yang sedikit tapi sangat menunjukkan kepada kita akan hal-hal yang penting, hal-hal kebaikan dalam kehidupan kita. Walaupun sebentar tadi Habib hanya menyampaikan 20 minit, tapi apa yang kita dapat daripada malam hari ini adalah satu muhasabah panjang. Macam mana agaknya kita tahu macam mana mulut kita, tahu macam mana bicara kita, tahu bagaimana akhlak kita. Akhlak kita ni akan terzahir lebih adalah pada orang yang membenci kita. Macam mana kita nak menghadap pada orang yang tak suka kita. Orang yang kita suka dan orang yang suka kita, kita bolehlah senyum dan sebagainya tu, tapi itu bukan akhlak sebenar. Akhlak sebenar kita adalah pada orang yang membenci kita, pada orang yang mengutuk kita, pada orang yang membuka maruah kita, pada membuka aib kita, pada orang yang mencela maruah kita, orang yang kutuk kita, orang yang kita tahu dia tak suka kita. Macam mana kita berhadapan dengan beliau, berhadapan dengan mereka ini semuanya. Itulah satu kayu ukur bagaimana kalau orang itu dalam hatinya ada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka pastilah apa yang kita balas kepada mereka itu sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala. Allah Ta'ala firman apa dalam Al-Quran, idfa' billati hiya ahsan. Balaslah sesuatu itu dengan perkara yang paling baik, bukan yang sekadar yang baik, tapi paling baik yang pernah kau balas kepada orang yang menyakiti kepada engkau. Maka itulah akhlak daripada yang Nabi wariskan kepada kita sebagai satu penentuan terbesar, adakah baginda hidup dalam hati kita ataupun tidak. Itulah firman Allah Subhanahu wa taala yang lain. Allah kata apa? Wa'lamu anna fiikum Rasulullah. Tahulah kamu semua bahawasanya fiikum, dalam diri kamu adanya Rasulullah. Dan Allah Subhanahu wa taala kata apa? Allah Taala takkan menyiksa, wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Allah Taala takkan seksa mereka selagi mana wa anta, selagi mana engkau hai Rasulullah, fihim, dalam hati mereka. Inilah bicara besar kita sebenarnya, tajuk malam ni besar, dan Habib dah sebutkan sebentar tadi satu poin yang paling penting. Itulah kayu ukurnya sebenarnya buat kita semuanya. Alhamdulillah, kita doakan moga-moga Habib Salim dipermudahkan urusan dakwah beliau, umur panjang dalam afiat. Apa yang kita dengar tadi, moga-moga mendapat bahagian daripada pemahaman dan juga taufik untuk kita sama-sama amal dan juga hidupkan, insya-Allah biidznillah taala. Amin ya rabbal alamin. Seperti biasa tuan-puan, sebelum kita berakhir malam hari ini, tuan-puan jangan live dulu. Kita akan ada cabutan bertuah, dan malam ni, minggu lepas kita dah cabut kan? Okey. Tapi sebelum tu, tuan-puan sekalian, jangan lupa untuk daftar Festival Selawat 4.0 yang kita akan anjurkan dan kita akan buat pada 2 Ogos 2025 pada hari Sabtu, daripada jam 7.30 pagi sampai jam 9.10 malam. Kita dah ada tetamu-tetamu khas yang kita undang daripada Indonesia, subhanallah, daripada Yaman, daripada Malaysia, tanah air sendiri. Semua dah ada jemputan-jemputan khusus daripada Selangor, dari luar Selangor. Semua kita akan himpunkan dalam satu majlis daripada pagi sampai ke malam. Festival Selawat adalah untuk satu majlis kita memperbanyakkan selawat berjuta-juta pada hari itu, daripada pagi sampai ke malam. Tujuannya adalah untuk kita menjadi umat yang dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebarkan kepada orang ramai untuk hadir bersama. Azam daripada sekarang itu jatuh bulan Safar. Memang sengaja kami buat pada bulan Safar untuk persediaan hati kita sebelum masuk bulan Rabi', sebelum masuk kepada malam 12 Rabiul Awal. Kita dah persiapkan diri supaya kita masuk dalam keadaan hati dah membuat cinta pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan terima kasih juga saya ucapkan kepada mereka yang menyumbang infak kepada buku maulid. Kita berazam untuk memberikan buku maulid percuma kepada kesemua yang hadir. Jangkaan hadiah adalah 10,000 orang. Tapi kita nak azam berikan hadiah kepada 5,000 pencinta Nabi yang hadir pada hari itu. Buku maulid itu RM10 saja, tuan-tuan sekalian. Infak RM10, maka satu buku maulid akan diberikan kepada yang hadir pada hari itu.
Jadi kalaupun kita tak dapat hadir, tapi orang baca buku maulid, orang menangis, orang rindu Nabi, orang cinta Nabi, orang rasa macam muhasabah diri, orang berhijrah, semua tu dapat pahala daripada kita asbabnya. Hanya RM10 saja. So jangan lepaskan peluang. RM10, RM100, RM1,000, nak taja 100 buku, oh tak ada masalah. Dan siapa-siapa yang kenal mana-mana individu atau mana-mana company yang boleh beri peluang kepada mereka untuk menjadi sebahagian besar daripada uh, perjalanan rindu Nabi ini, makanya boleh sampaikan dan sebarkan kepada mereka semuanya, insya-Allah.